สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจใส่ข้อมูลจากข้างนอกข้างในโปรเจกต์ของเราครับตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากใส่100 post 200 comment 10 user หรือ100 user ใช้อย่างไรครับหรือใช้เวลาหรือใช้วิธีอย่างไรครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่ web application จำเป็นต้องข้างใน web application และเข้าไป web application และเข้าไปถึง post และ add post จำเป็นต้องคลิกเยอะมากแล้วก็ใส่ข้อมูลเยอะมากข้างใน project และหลังจากนั้นจะแสดงว่าบน project ของเราครับหรือตัวอย่างเช่นว่าถ้าอยากไปถึงสร้าง user จำเป็นต้องใช้ไปถึง accounts และไปถึง sign up และใส่หรือสร้างข้อมูลข้างใน project ของเราครับ Oops, let's log out real quick และถ้าเกิดว่าเราอยากสร้าง user จำเป็นต้องใช้ add account or go into post และ add a post sign up first so จำเป็นต้อง sign up user ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้10 user ข้างใน project ของเราไม่อยากใช้ click through ทุกครั้งครับผมอยากใช้วิธีใส่ข้อมูลจากข้างนอกจากไฟล์ของเราครับ so we're going to work on that today so ข้างใน custom blog project ไม่มีวิธีของสร้างข้อมูลจากไฟล์ so จำเป็นต้องสร้างข้อมูลจากนั้นได้ครับ so we're going to have a way to create users from a file so ครั้งที่แรกครับใน virtual environment ของเราครับนี่คือสำคัญมากเข้าไป virtual environment ของเราและ touch create fake data เราจะเก็บข้อมูล or เราจะใส่ข้อมูลไม่จริงๆแต่ใส่ข้างใน database ของเราได้ครับ so I'm going to use this create fake data method และข้างใน Django settings อยากใช้วิธีของใช้ Django จริงๆและถ้าเกิดว่าผมอยากพยายามใช้ Django จริงๆไม่อยากใช้วิธีนี้ผมจะแสดงว่าดูอย่างไรครับ so from post.models import post และผมแค่อยากเขียนว่า post equals to post.objects.all และ print posts ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้จะทำอะไรบ้างครับ Python create fake data มีปัญหาครับ You must either define the environment variable Django settings module or call the settings.configure so มีปัญหาเพราะว่าไม่เรียก Django จริงๆครับ so we have to import the Django settings so ผมจะ import Django settings module จากที่นี้ครับ so copy ทั้งหมดนี้ import os และ os environment ในทั้งหมดนั้นจะใส่ข้างบน okay so we've import os Django os environment Django settings module และอันนี้เรียกว่า custom blog อันนี้คือ project ของเราครับและจำเป็นต้องเพิ่มข้อมูลอีกหนึ่งครับ so ข้างหลังจะมีวิธีของ calling Django setup is required for standalone Django usage เราใช้ create fake data เป็น standalone data usage เพราะว่าไม่เรียก settings file ไม่มีข้างใน project ของเราครับเราเรียก standalone เพราะว่าเราใช้จากไฟล์จริงๆครับ so ผมจะ copy วิธีทั้งสองนี้ครับ so import Django and Django setup so ข้างบน import Django และ after os environment Django setup so we should have import os import Django และ os environment และมี custom blog ชื่อของ project ของเราครับ so this is the project name settings then we have to run the Django setup will import all the necessary configuration fig from the settings file okay และหลังจากนั้นเรียก post ได้ครับ okay and now we have this is a new post อันนี้เหมือนกันจากที่นี้ครับwe only have one post in our database and that's it this is a new post มีที่นี้แล้วครับ alright perfect so มีวิธีของเรียกข้อมูลจาก database และมีวิธีของใส่ข้อมูลข้างใน database ของเรามีครับ so first and foremost I'm going to do I'm going to get our users so ใส่ข้อมูลของ users so วันนี้ I want to create 10 users I want to create a random number of posts by each user
I want to create a random number of comments for each post by each user. Okay, so มีเฉพาะมีคำศัพท์ random, so I'm going to import random as well. Okay, และเราจะตั้งใจบน I want to create 10 users. So ชื่อของ users คืออะไรครับ I want to have the format of user1 at user.com and I want to have the format user2 at user.com. So ใช้วิธีแบบนี้ครับ fake users equals to user ใช้ string formatting และใช้ number และ for number in range 10 there we go so ทีนี้ผมจะ comment ทั้งสองนี้และ print fake users whoops มีปัญหาที่ไหนครับ oh from Django จะลบนี้ alright so มี user 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9มีทั้งหมดมี10 user okay so ใส่ข้อมูลข้างใน database อย่างไรครับ so from here from Django dot contrib dot auth import get user model le user equals to get user model so จริงๆ for user in fake users user dot objects dot create user อันนี้คือวิธีเฉพาะสร้าง user username equals to user email equals to user and password equals to that ก็ได้ครับcreated or actually users user in db equals to that let me print user in db alright เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so Python create fake data alright perfect we are creating users เราจะเช็คข้างใน admin page ของเราครับ /admin และเราจะเห็นว่า users let me users สั่งแล้วครับ so I've created a bunch of other users before และ user สั่งแล้วครับและข้างใน profiles มีอะไรครับมี users มาแล้วครับ so actually let's get rid of all of these I'll keep new one and I'll keep admin และจะลบอีกหนึ่งครั้งครับ so we can see this one more time get rid of all these user profiles yes get rid of the user profiles and users ที่นี้ครับผมจะเก็บ admin และ new one และลบทั้งหมดอื่นครับ okay yes I'm sure alright and we can run this whole thing again so create fake data and it's creating and refresh tini me user 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 me profiles user 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 profile sang lao let users sang lao do I cut so perfect now we have our users now ถ้าเกิดว่าผมวิ่งอีกครั้งครับมีปัญหาเพราะว่ามี unique constraint failed so ผมสั่ง user already และมี unique constraint กับ username so ไม่ได้ใช้ username เหมือนกัน so I'm going to comment all of this out เพราะว่าเราสั่ง user แล้วครับ so that is all done now I want to create a random number of posts by each user สั่ง user แล้วครับ so ทีนี้ users คือ user.objects.all และข้างหลัง users.objects.all ผมอยากใช้วิธีของ random number of posts so for user in users create post post.objects.all or .get or we can just do create me title equals to ไม่รู้มี message equals to ไม่รู้จริงๆมีแค่ user equals to user that's all the information we have right now the title และ message ใช้อะไรครับ or สั่งอย่างไรครับและมี random number of posts so จำเป็นต้องใช้ post ข้างในfor
in a random number. So total number of posts equals to random.randint อันนี้คือ3 to 10 posts per user และ for I in range number of posts. Okay, so จะเกิดอะไรครับทีนี้ for user in users for each user ผมอยากใช้ random number of posts อาจจะ3อาจจะ5อาจจะ7ผมอยากใช้อาจจะ3 5 7 number of posts ผมอยากใช้วิธีนี้อีกครั้งแต่ข้างในนี้ title มาจากที่ไหนครับ so title คือจำเป็นต้องใช้วิธีของสั่ง title so method to create fake text data so ข้างบน define dummy text คือผมอยากใช้ number ข้างในนี้และผมอยากใช้วิธีคือ result equals to random dot choice จาก dummy text และ for I in range number okay และ returnโดย space dot join dummy text และอันนี้ dummy text ก็โดน result dummy text คืออะไรครับ dummy text มาจากที่ไหนครับ dummy text equals to ผมจะใช้ข้อมูลจาก lorem ipsum let's just do some lorem ipsum text alright so we have lorem ipsum text และข้างหลังนี้ผมอยากแยกทั้งหมดนี้โดย space so I want to split all of these and we'll have these individual words so split by the word alright so before doing any of this ผมแค่อยากแสดงว่า dummy text จริงๆคืออะไรครับ return whoops let's do this so print dummy text 5ผมอยากแค่ใช้5คำศัพท์จากที่นั้น so จริงๆมี5คำศัพท์มาแล้วครับ so I want to do 5 words from this dummy text แค่อยากใช้1คำศัพท์เบอร์2คำศัพท์เบอร์3 4และ5 so I just want 5 words from here จริงๆถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า result จริงๆจากที่นี้ result this is the result and it picked 5 random words และทีนี้ถ้าเกิดว่าผม print dummy script print dummy text เราจะเห็นว่าอันนี้ทั้งหมดแยกข้างใน list so this is much easier to work with ก็ผมใช้ split ข้างล่างครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ split ข้างล่างครับจะมีทั้งหมดดูแบบนี้ครับ so it will look only like letters จริงๆไม่อยากใช้ letters ผมอยากใช้คำศัพท์จริงๆ so จำเป็นต้องใช้ split ข้างล่างครับ so อันนี้แยกกันข้างในคำศัพท์ข้างใน list ของเราครับและจะมี dummy text แบบนั้น so now we have it all in words or all in a list และหลังจากนั้นผมอยากใช้ random.choice dummy text และใช้อันนี้จะเรียก1คำศัพท์โดยคำศัพท์กี่ครั้งครับครั้งผมอยากใช้5คำศัพท์จะทำ5ครั้งครับ so if I change this to 10 now we'll get 10 words in the result so อันนี้คือ10คำศัพท์จากฟังก์ชันนี้ครับ so now it's easy for me to it's easy for me to call fake information so ทีนี้อันนี้แสดงว่าข้างใน list จริงๆไม่อยากใช้ list ผมอยากใช้ string จริงๆครับ so ใช้ space dot join และข้างใน join ผมอยากใช้คำศัพท์ result และหลังจากนั้นจะดูแบบนี้ครับ this is much better for my string okay หลังจากทำนั้นผมจะใช้ for user in users create post title equals to dummy text แค่ใช้ C คำศัพท์ข้างในนี้และข้างใน title ผมจะเปลี่ยนไป title และข้างใน message
equals to dummy text อันนี้ใช้คำศัพท์40 alright so ใช้ random integer อีกครั้งข้างในนี้ได้ครับได้ครับ so if I want to vary the number in here I can do random.randint anywhere from 20 to 60 characters or 30 to 60 ข้างในนี้ใช้ random.randint anywhere from 3 to 5 for the title okay so มี message ที่นี่ครับ okay now if I run this what will happen create fake data oh whoops ผมลืมใช้ colon ข้างนั้น there and we create fake data and now if we come to our site ผมจะไปถึง menu และ home okay now we have data in our site each one of these 1 2 3 4 5 1 2 3 4และอันนี้อาจจะมี30คำศัพท์อาจจะมี60คำศัพท์ so now it looks like an actual real post site click ที่นี่ครับและมีดูเหมือน post site จริงๆครับ so now we're getting somewhere เรา post ข้อมูลข้างในเว็บไซต์ของเรามันธรรมดาครับ so now we have a bunch of different posts มีกี่ posts ไปถึงadmin page ของเราครับและเห็นว่ามี 72 posts ข้างใน project ของเราครับ awesome that was very random by 10 different users so on average 7 posts per user and now สั่ง post แล้วครับ so we can copy comment out all of this dummy text we can comment that out now we want to add a random number of comments for each user now so we want to do posts equals to post.objects.all let me users แล้วครับ so we have users.objects.all up here so for post in posts ผมอยากใช้ comment.objects.create ข้างในนี้ผมอยากใช้ user equals to we don't know yetมี message equals to ยังไม่รู้และมี post equals to post okay so ข้างใน comments และ models มีแค่ใช้ user ใช้ post และใช้ message ทั้งหมดอื่นเป็น autonomous และเราอยากใช้อาจจะ approved อาจจะไม่ approved so maybe we want to have this be at approval status false or true so approval status equals to maybe false maybe true so random.choice false or true all right then we can do user equals to random.choice users actually this one we can put into a array like that there we go that's betterและ message ใช้เหมือนกันจากข้างบนครับจะใช้วิธี dummy text เหมือนกันและข้างใน message นี้อยากใช้ข้อมูลน้อยกว่านั้น so we'll do 10 words to 15 words make it shorter or 5 to 15 words and that should be enough และใช้กี่ comment ต่อ post ครับ so we want to try this one again so number of comments so number of comments 3 to 10 comments และใช้วิธีเหมือนกัน for I in the range so control C control V for I in range number of comments okay so อันนี้ทั้งหมดควร for post and posts we want the number of comments to be random 3 to 10 comments maybe we want this to be 10 to 20 comments และอยากใช้ comment ของ objects create we can do this as well the same thing we don't have to do it this way up hereเหมือนกันแล้วแต่คนครับso if I wanted to I can copy this outside of the range this is probably better coding anyway และข้างใน message ไม่อยากใช้วิธี calculate ข้างใน post so we'll take all of this out real quick control C and put in random.choice.user oops
ทีนี้เขียนว่า user alright let me post and approval status false or true so let's take a look at what happens now whoops ลืม comment ที่นั่นครับ okay ขอโทษครับ comment is not defined so จำเป็นต้อง import comment ข้างบนครับ from comments.models import comment ขอโทษครับ and looks like it's doing its thing and เข้าไปถึง project ของเราครับและเราจะเห็นว่าข้างในนี้มี comment หรือเปล่าครับมี comment แล้วครับ by user 2 by user 6 by user 7 so มี comment ข้างใน project ของเราแล้วครับ so we added in a whole bunch of comments so ถ้าเกิดว่าจะไปถึงที่นี้และเราจะเห็นว่ามีหลาย comment ข้างใน project มี 1,000 comments we added 1,000 comments to our site wow that took a little while all right so here's a comment and then we have another comment for this post so we have a lot of comments for each post so ข้างใน project ของเราครับมีหลาย comment ถึง post นี้ครับและเห็นว่าทั้งหมดนี้ approved ถ้าเกิดว่าจะไปถึง my profile และเราจะเห็นว่า oh อันนี้ approved my approved approved not approved up to me I can see how many comments I have that are approved and not approved so ทีนี้ผมเห็นว่ามี2 3 4 I have about 10 comments that are approved 9-10 comments that are approved และเข้าไปถึง project ของนี้ครับและเห็นว่า okay I have 1 2 3 4 5 6 7 about 10 comments that are approved all right cool so that's my whole project so now I can check put in fake data ใส่ข้อมูล fake ข้างใน project ของเราครับเห็นว่าทีนี้อันนี้คือ user admin ลบ comment นี้ได้ครับหรือจริงๆไม่ควรใช้ลบ comment นี้แต่อันนี้ควรเป็นวิธีของ user แต่ approve ได้ครับ so I go to my profile and these are comments that are approved or not approved and I can come in here and check out these or check these off up to me but I have full control and I can see what it would look like at scale so I have this comment I have this comment I have or sorry this post and I have multiple posts in here so now I can see what it would look like at scale with many posts is this a good view is this a not good view เปลี่ยนไปควรเปลี่ยนไปไหมอาจจะผมอยากเปลี่ยนไปนี้ถึงวิธีอื่น so now I can come in here into my profiles template and I can say okay maybe I want to come into my profiles and go to profile detail and I want to put these into a row I want to put all my cards into a row so for posts I want to have these as div row and I want to have these as div call 3 so X and let's do div there and let's do inside the for loop I want to have a div dot call and I want to have a dash 3 so that'll change up my display oh whoops that should be outside here there we go and refresh this that does not look good and we can change it back if we want to so that does not look very good but we get the idea that we can change this around as we want to and maybe I want to have this a bit wider there we go so now I have my posts however they are and I have my comments underneath each post and so much easier and nicer to see แล้วแต่คุณครับถ้าเกิดว่าอยากเก็บแบบนี้หรือเปลี่ยนไปได้ครับแล้วแต่คุณครับแต่แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ scale และเห็นว่าดูอย่างไรเปลี่ยนไปได้ครับ so I'm going to get rid of these changes and go back to the original way I just think it looked better that way and now we have our project back to normal all right so with that ผมแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีข้อมูล create script fake data อย่างไรครับครั้งที่แรกครับเราใช้ import os และ import Django import random และข้างนั้นหลังจากนั้นอันนี้คือสำคัญมากที่สุดมาจากที่ไหนถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า documentation ไปถึงลิงก์ข้างบนที่นี้และมี Django settings module จริงๆจำเป็นต้องใช้จากที่นี้และถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีนี้ข้างใน Django settings module
จำเป็นต้องคุณใช้กับ import Django and Django setup หลังจากนั้นเราสั่ง users so here's a way to create fake users มีวิธีของ create dummy text และหลังจากเราสั่ง dummy text เราสั่ง posts และหลังจากสั่ง post สั่ง comment ด้วยครับ alright with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนบน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody